Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩ ũmũnthĩ nĩyambĩĩsya ĩseso ya ũnyaĩĩkya wa mbeũ sya kũvanda kwĩ aĩmi anini nthĩnĩ wa wodi syonthe syĩ 40, mbeũ ĩla yĩna lato wa silingi milioni 61. Aineena kavindanĩ ka kwambĩĩsya ĩseso yĩĩ mawĩkalonĩ ma ngavana kĩsionĩ kya Matuu, Ngavana Wavinya Ndeti nĩwaweta kana silikalĩ yake ta yĩna mũvango wa kwongela ũsyaĩthya wa lĩu na kũsomethya aĩmi kwĩsianĩa na wasyo wa ngetha. Ben Mũsaũ nĩ livota witũ kuma Yatta. Ngavana Wavinya aineena ĩtina wa kwambĩĩsya ĩseso ya kũnyaĩĩkya mbeũ, eweta ũũ ta mũvango wa silikalĩ yake wa kũkitana na nzaa, mũvango ũla ũkwasya ta ũũlenga mĩsyĩ ĩla yĩna ũkwati mũnini. We have 86 drop-off points where the seeds will be delivered for the issuance of the identified beneficiaries. The program targets less fortunate members of the farming communities across the 40 wards. To do calculations, nĩkĩ kila, so that everybody, kila mtu aende akapande. Mkipanda kama kaunti ya Machakos, tutakuwa food secure, na hiyo itaweza kutusaidia. Basically, Machakos, we have two major ecological zones. We have the lower zones, where we have Mwala, Yatta and Masinga. And then we have the other high rainfall kind of zone in Kangundo, Matungulu, Kathiani and some parts of Machakos. So basically, the seeds that are being launched here today, we have drought tolerant crop seed varieties. Wavinya eweta silikalĩ yake ta yĩyũmbanĩtye na ataalamu ma ũĩmi ala makaĩkĩĩthasya nĩmatetheesya aĩmi aya kũsũvĩa lĩu wĩ mĩũndanĩ. The seeds that we have launched today are going to be distributed in the 40 wards across the county. As you can see, and she said, all the lorries are here. They are all going to go to the counties. The seeds are being taken to the various chiefs' offices, and we have the ward distribution committee, where the ward administrator, the assistant chief, and the agriculture officers are going to take charge and make sure that the registered farmers and the registered people at that level and in all the sub-locations can get their seeds to plant. Namo aĩmi ala mamina na ũtetheka na mbeũ ithi nĩmaelesya ũtanu woo ĩtina wa kũkwata mbeũ ithi, maiweta ta ũvuũkyo kwoo kwa kwĩtha mateĩ matonya kwĩyĩũĩa mbeũ ithi, mbeũ ila syĩ na lato wa milioni 61, na syĩkwatĩw'a ũvikĩa kalivũ aĩmi 144,778. Tha ithyĩ aĩmi ma nthĩ twĩ na thĩna mũno wa mbeũ na atũlilikana. Na nĩngwona atũetee mbeũ ya mbemba, ya ndengũ, na nyeki, na mboso, ila nĩsyo nĩsiũtũtethya mũno. Wĩthĩe nĩtwata twetethya na twakwata lĩu witũ wa kũya, na twatethw'a nĩ nyeki ĩsu mũno, weethĩa twakwata nyeki tũtonya kũĩthya indo o na tũkate nyeki, o nayo ĩkatũtethya. Nikipewa mahindi, kama example, kama mimi nitapanda na sitakuwa na shida ya kupatia watoto wangu. Pia nikipewa nyasi, nitaweza kupanda, ni kwa sababu ya kulisha mifugo wangu. Nikipewa pia ndengu, tunashukuru ni kwa sababu nitapanda na pia itakuwa faida kwetu, ni chakula na pia tunauza, tunapata pesa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.